الحمد لله الهادي إلى سواء السبيل، أمر عباده باتباع صراطه المستقيم، وحذرهم من الشبهات والضلالات والفتن، حيث قال جل وعلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، даккха عقيدة السلف وأصحاب الحديث аьлла жайна доьшуш дара вай. Имам Абу Ӏусман Исмаил Абдурахман ас-Сабуничун. ТӀаккха вай тӀаьххьара хьахийначунах дерг, иза, имамса хьааьлларг дара: أن أصحاب الحديث يشهدون لله تعالى بالوحدانية аьлла. Ай асхьабул хьадис, ахьлу сунна вал джамаӀа, и хьадис ахьлу, уьш АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ хиларна тоьшалла деш бу аьлла. ТӀаккха АллахӀ цхьаъ хиларна уьш тоьшалла деш бу аьлла бохуш дерг цунах хӀун дара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла, иза ша шена Ӏибадат даргахьа ша цхьаъ бен иза ца хилар хьакъ долуш, иштта тӀаккха хӀора АллахӀе лайши белхаш лелош АллахӀ цхьаъ бен ца хилар, кхуллуш верг АллахӀ цхьаъ хилар, стаг волуьйтуш верг АллахӀ цхьаъ хилар, дуьненан белхаш лелош дерг, дуьненан стигланаш кхуллуш верг, ай, рубубия олуш долу хӀума ду-кх иза, я, масалан, цхьаболчара ма-аллара, тавхьидул афӀал, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шен халкъан тӀехьа куьйгалла дар, я, АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш лелабар. ТӀаккха иштта оцу юкъа догӀуш дара, вай ийман диллина хилара АллахӀе ал-асмаъ ва сифат, цуьнан цӀерашца а, цуьнан сифаташца а. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан сифаташкахьа цхьаъ вара вай. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, ахьа АллахӀ цхьаъ вича, шен Ӏибадат хьакъ долуш кхин цхьа а вац-кх аьлла. Ахьа иштта АллахӀ цхьаъ вича, кхуллуш верг, хӀора шен лайши белхаш лелош верг, шадерг цуьнан карахь ду аьлла, оцунна тӀехьа АллахӀ цхьаъ веш хилча, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн дийцина долу сифаташ, шайн цӀераш, оцара тӀехьа ахьа ийман дилла дезаш ду, уьш АллахӀан бен ма кхин цхьанний хила йиш йоций, иштта церан кхин маьӀна ца доккхуша, иза Къуръан-Суннат чу хьадеана ма-хиллара къобалдан дезаш ду вай. Иза, тӀаккха АллахӀ цхьаъ варана юкъадогӀуш дерг ду иза. Хьо АллахӀ цхьаъ веш валахь, масалан, вайна хаьа, вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, дукхох болу нах, дукхох болу нах, керст нах цхьаьна, цара мукъарло до, шена Ӏибадат де, АллахӀан Ӏибадат дан дезий. Делахь а уьш тилар чу бахар бахьана хӀун ду? Цара АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат дӀадерзадар. АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат дӀадерзадара, оцу кепара керсталле эгна дуккха а нах бу, масалан, церах жӀарна Ӏибадат деш берш бу, жуьгтий бу, тӀаккха кхиболу мушрикийн, масалан, бусулба нахах бу бохуш болу мушрик нах бу, АллахӀ воцчун кхечуьнга орца доьхуш я кхидолу керсталлиш а, ширкаш деш болу. ТӀаккха иштта хӀокху агӀонгахьа, АллахӀе сифаташ хьокъехьа, АллахӀе цӀеран сифаташ хьокъехьа, оцунца, оцу дакъанца дилла ма-дезара ийман ца диллина нах а бу бусулба нехан умматехь. Уьш а бекъалуш бу, церах цхьаберш керсталли чу оьгуш берш бу, цхьаберш керсталли чу ца оьгуш берш а бу, хӀоранна шай-шай бахьанца ду иза, иншааллахӀ, тӀаьхьа хьахор ду вай. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза ша цхьаъ хиларца уьш тешалла деш бу аьлча, кхунах уггар хьалха лууш дерг хӀара ду. Ай, ахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ вара, иза ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош вай кхул хьалха хьаха ма-дарра, цуьнан, билгал бина хилла болу оцу бехкамашца ахьа иза къобалдар, иза АллахӀ цхьаъ вара юкъадогӀуш ду иза. ТӀаккха иштта цул тӀаьхьа вай хьахо дезачунах вай хьаха ца деш дицинарг дара иза, ахӀлул хьадис, ай, ахӀлу сунна вал джамаӀа, Ӏелам наха, бусулба наха, цара иштта тешалла до: «Ва лиррасули биррисалати ван нубувва». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанна цара тешалла до, иза биррисала, Дала иза шайн дин дӀакхайкхош, шайн дин дӀакхачо ваийтина хилар, ван нубуввати, иза иштта пайхамар вина ваийтина хилар. ТӀаккха хӀокхунах, уггар хьалха расул, вай элчанах вайна ма-хаъара, Ӏалайхиссалату вассалам, расул олу, наби олу, олий, башхалла хӀун ю царна юкъахь? Царна юкъахь шайн башхалла ю. Дуьххьара пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Дала, Къуръан чохь аят доссийначу хенахь, Джабраил малайк даийтина, «Икъраъ бисми раббикаллази халакъ», аьлла, аят доссийна-кх элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламнаха билгалдо, и аят доссарца вай элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза пайхамар хилар тӀедоссийна дара боху. Ай пайхамар ву иза, пайхамар хилча, цхьаболчара муха боху цигахьа, кхечарна хьуна тӀедоссийнарг дӀакхачаде аьлла, омра дина ца хуьлу аьлла боху цара. Делахьа, цул тӀаьхьа вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа доьссина хилла долу аяташ ду: «يا أيها المدثر قم فأنذر ولربك فاصبر», бохуш долу. ХӀай, хьай тӀетосна йолу хӀуманашха дӀахьарчавелларг. «قم فأنذر», боху Дала Къуръан чохь цуьнга. «قم فأنذر», хьала а гӀаьттий, нахана кхайкхам бе ахь. Нах оцу ширкашах юхатоха ахь, царна кхерам таса ахь нагахь санна шу АллахӀ цхьаъ варе ца дерзахь, шуна жоьжахати Ӏазап хир ду аьлла. ТӀаккха: «فلربك فاصبر», хьайн Делан дуьхьа собаре хилалахь хьайна тӀебогӀур болчу баланашкахь аьлла. Оцу аятца вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза элча хилар тӀедеанера боху, рисала дуй, рисала нахана дӀакхачаде иза аьлла. Ӏеламнаха иштта оцу юкъахь башхалла билгалйо. Делахьа кхунаха вайна коьртаниг хӀун ду вайна хаа дезаш дерг, иза вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь иза элча хилара тешалла деш хилча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, масала, «لا إله إلا الله» аьллачу хенахь, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург кхин цхьа а Дела вац аьлла, хьо тешалла деш ву. Цул тӀаьхьа «وأن محمدا رسول الله» аьлла, тешалла до ахь. Иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча ву аьлла. И тешалла дича бусулба стагана тӀехь, масалан, «لا إله إلا الله» бохуш долу дешна вай, цуьнан бехкамаш бийцира-кх, хӀоцунах ворхӀ бехкам бу аьлла. Оцу и бехкамаш хила безаш бу хьоьгахь элчан агӀор, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, хьуна хьо элчан тӀаьхьа везаш валахь, хьо Ӏилманца тӀаьхьа ваза везаш ву. И бохург ду, хьуна Делан элчан суннат довза дезаш ду. Хьуна Делан элчан рисалат, цо вайна хьакхачийна долу дин довза дезаш ду. Хьуна и дин девзаш дацахь, хьо хьайгара хӀуманаш лело волало. Иштта цул тӀаьхьа, масалан, «العلم واليقين والقبول», назманчо ма-аллара, «العلم واليقين», якъин иза хьо дог тешна хилара, хьоьгахь шеко хила езаш яц. Ай, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьакъ долуш элча хилара, цунна тӀехь кхин цхьа а элча хила йиш йолуш вац аьлла, хьоьгахь шеко хила езаш яц. ТӀаккха «العلم واليقين والقبول», иштта ахь къобалдан дезаш ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна тӀе мел деанарг, хьуна омра мел динарг, цо мел де аьлларг, иза къобалдеш хила везаш ву. Цундела Ӏеламнаха хьахдо, масалан, Делан элчан суннатера долуш долу хӀума, цунна инкарло еш стаг хуьлий, масалан, арам, оцунах, масалан, маж лелаяр хьаоьцу-кх вай, важиб ду-кх иза, ден, пайхамар, Ӏалайхиссалам, важиб тӀедиллина долу. Нагахь санна хӀара маж, хӀарам цхьа лело езаш яц, цхьа суннат дац иза, ден, Ӏарбойшийн гӀиллакх ду иза бохуша, оцу кепара цара инкарло йой мажан, важиб долуш долу. Я муьлхха суннатан цхьаьна, Ӏеламнаха боху, и стаг дин чуьра араволуш ву. ХӀунда аьлча инкарло еш ву и Делан элчан суннатан. ТӀаккха цул тӀаьхьа муха дара назманчо аьлларг: «العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول». Иштта хьо тӀаьхьавазар а, хьо тӀаьхьавазар, хьо муьтӀахь хилар. МуьтӀахь хилар хьуна пайхамар хьан мел деанчунна, хьо кхеталахь ас хьаьга дуьйцучуьнга боху цо. Юха цул тӀаьхьа хьадалочу хенахь, цул тӀаьхьа йолу и кхо бехкам хьабалош, и бехкам аль-хьубб хьоьгахь хилар, хьуна Делан элчан, цуьнан суннат дукха дезар, хьоьгахь ихлас хилар, ихлас бохуш дерг хӀун ду? Ахьа АллахӀ дуьхьа деш хилар шадерг, хьо Делан элчан суннатан тӀаьхьа везаш вуй, хьо АллахӀ дуьхьа Делан элчан суннатан тӀаьхьа ваза везаш ву, иза хьан шадерг АллахӀ дуьхьа бен ма кхин цхьанна дуьхьа хила йиш йолуш дац иза. Иштта и бехкамаш ларбан безаш бу бусалба стага ша Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа везаш ву бохуша иза валахь. ТӀаккха хӀокху хьадисангахьа вай кхунна хьалха хьахийна хилла долу, МуӀаз ибн Джабала дийцина хилла долу, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина хилла долу омра иза Йемене вохуьйтинчу хенахьа, цо цаьрга дӀакхайкхаде аьлларг хӀун дара: «أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Цаьрга тешалла де ала, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а вац, иштта Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча ву. ТӀаккха хӀара ши шахӀадат, хӀара ши тешалла, уьш цхьаьна хила дезаш ду даиман. Стаг, масалан, «لا إله إلا الله» аьлла цо, делахь «محمد رسول الله» аьлла, цуьнца тешалла ца дина-кх цо. Иза бусулба хуьлий? Ца хуьлу иза бусулба. Иза бусулба хилархьама, хӀара шолгӀа дерг хьан тӀедало дезаш ду цо, «وأن محمدا رسول الله» аьлла, иштта Мухьаммад АллахӀан элча ву аьлла. ХӀунда аьлча элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна АллахӀигара хӀара дин хьакхачош верг, хӀара дин вайна хьоьхуш верг, вайна дин хьадовзуьйтуш верг ву вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха стага нагахь санна, цо пайхамаригара, пайхамар иза бакъ а вина, цо цуьнгара суннат хьа ца эцахь, цо вайна ма хьеххара дин лела ца дахь, вай кхул хьалха ма-аллара, шайна хеттарг дийца волу иза. Иштта, масалан, Ӏеламнаха билгалдо, хӀара рисалат аьлла вай хьахочу хенахь, масалан, Делан элчан рисалат ду-кх, рисала бохург ду, послание бохург ду-кх иза, оьрсийн маттахь прямой перевод дича. Делахь рисалат бохуш дерг кхузахь, иза Къуръан дӀакхачадара АллахӀан лайшна, массарна а, адамашна а, жинашна а. Массарна а вайтина ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха ша долу, ша мел болчу нахана вайтина ву, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Ва ма арсалнака илла каффатан линнаси баширан ва назира». Оха хьо ша мел болчу нахана вайтина ма ву, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, баширан ва назиран. Ай, ислам динан тӀаьхьаваьззаг, АллахӀ цхьаъ варан тӀаьхьаваьззаг, Делан элчано шега бохучунна тӀаьхьаваьззаг, цунна ялсаманица хаа боккхуша, амма юхаваьллачунна цунна кхерам тосуша жоьжахати цӀарца. ТӀаккха хӀара Ӏибадат а, вай ма-аллара, тӀаккха юха вай деш долу Ӏибадат а, иза нагахь санна вай и довза а девзаш деш ца хилахьа, вайна иза нийса дийр дац, муххале а стаг хӀун до? Нагахь санна цо шайна Ӏибадат Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьех ма-хиллара, цуьнан суннатехь муха ду хьажа, Къуръан, суннатах пайхамар, сахьабаш муха кхетта хьожуш цо и лело ца волахь, цо и Ӏад дуьту-кх, масалан, цо Ӏад диттахьа, цо хӀун до? Цо шайна кхинарг каро тӀаьхьаваза, кхин стаг тӀаьхьаваза каро цо. Масалан, тахана хьаэцча вай, дуккха ширкаш деш болу нах хьаоьцу-кх вай. АллахӀ воцчунга кхечуьнга орца доьхуш. Я, масалан, АллахӀе шарӀ Ӏадда а дитина, наха яздина долу шарӀанаш царний хьукам деш болу нах хьаоьцу-кх вай. Я оцунца реза а хилла Ӏаш болу нах хьаоьцу-кх вай. И нах а цара динарг хӀун ду эцу меттехь? «Ахазу султанан гӀайраллахӀ». Цара АллахӀ воцург кхин верг шена тӀаьхьаваза кхин верг лаьцна цара. АллахӀа, цуьнан элчанна тӀаьхьа а ца беш, кхечунна тӀаьхьабаза кхин верг лаьцна цара эцу меттехь. Иза стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду иза, нагахь санна цунах стаг кхеташ ца хилахь. ТӀаккха, масалан, иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьуна шега цхьаьнга кхайкха бохуш, ахьа орца доьхучу хенахь АллахӀ шега цхьаьнга орца дехаш бохуш хилча, шена цхьаьнга Ӏибадат де бохуш хилча, хӀокху меттехь хӀокхо ваха а вахана, хьенеха авлияаш, масалан, цара аьлла доццушехь, шайга орца деха аьлла, ша миччахь хьо хилахь, ша хьуна орца вер ву хьуна боху цо, хьо хин бухахь валахь, ша хьуна орца вер ву хьуна. Хьо, масалан, хьо каш чохь барт хатта хьуна шиъ малик деъчи, ша юххехь волуш бен ма хьоьгара цара барт хоттар бац хьуна бохуша, нахана юкъахь и сказкаш, уьш придумывать деш берш муьлш бу. Иза ислам динехь, и Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса тӀаьхьа ца ваьззаг вуй, иза ву иза. ТӀаккха вай кхул хьалха ма-аллара, нагахь санна ла илаха иллаллахӀ аьлла болу, масала, ша бусалба бу бохуш болу и нах, цара нагахь санна уьш, ихлас цаьргахь хиллехьара, масала, и бехкамаш вай бийцина болу, оцу юкъара ихлас цаьргахь хиллехьара, я ал-инкъияд цаьргахь хиллехьара, муьтӀахь хилар, АллахӀана аса ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дашо бохучун муьтӀахь уьш хиллехьара, уьш даггара АллахӀах тоьшаш хиллехьара, АллахӀ воцчун кхечуьнга орца доьхур дарий цара? ХӀунда доьхуш ду цара? Масалан, ахь хаттал оцу стаге нахе, аша АллахӀ воцчун кхечуьнга оцу овлияаша орца хӀунда доьху аьлла хаьттича, Делан элча волу заман чохь хилла болу мушрик нах санна, оха цо: «Ма наъбудухум илла лиюкъаррибуна илаллахӀи зульфа». Оха царна Ӏибадат ма ца до, цара тхо оцу АллахӀан герга дигархьама бен. ХӀокху арахь иза олу: «АллахӀан овлияаш ма буй уьш, уьш ша соьлла цӀена нах бу, ас цаьрга дехча, цара суна Деле доьхур ду, я уьш АллахӀа суна орца бовлуьйтур бу», кхин галдаьлларг цара олуш долу, масала, уьш шаьш орца бовла алар дуьйхьна. И шадерг хӀунда ду? АллахӀах ца тешар ду иза. Хьо АллахӀах баккъалла тешаш валахь, хьоьгахь якъин ялахь, хьуна Дала ахь доӀа дича жоп лур ду аьлла, ахь деххарг хьуна лур ду аьлла, хьо АллахӀе доьхур ма ду ахь, АллахӀ воцчун кхин цхьаьннга доьхур дац ахь. Цундела иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна бусулба нахана, АллахӀ воцчунга кхечуьнгахула дехар иза оьшуш хӀума хиллехьара, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана меттахь аьлла ала дезарий иза? Я пайхамар сахьабашкара цхьана меттахь деана да дезарий иза? Муххале а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашна Ӏамийнарг хӀун дара? Масала, эцарах Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасига, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас шен тӀехьа, эмкал, хӀу ю шей, вир-бӀаьрзан тӀехьа хаийна воьдучу хенахь, «Я гӀулам», аьлла-кх элчано, «Я гӀулам, инни уӀаллимука калиматин». ХӀай сан жима кӀант, ас хьуна дешнаш Ӏамор ду хьуна. Ай, хӀора бусулба стага шайн доьзалан жима болчу хенахь дуьйна Ӏамо дезаш хӀума ду иза, тавхьид дуй. Цхьаболу вай салафашкара хьахдоккху цхьаболу Ӏеламчу наха, цара шайн доьзал кхиъ буьйлучу хенахь, царна хӀун Ӏамадур бац цара? «Аманту биллахи ва кафарту бит-тӀагӀут», ала, и дешнаш Ӏамадо бара цара. «Аманту биллахи ва кафарту бит-тӀагӀут». Ас АллахӀца ийман диллина, тӀагӀутца, ша мел долу тӀагӀутца ас керстал дина аьлла. ТӀаккха иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисангахьа Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасина Ӏамийнарг хӀун дара? «Я гӀулам, инни уӀаллимука калиматин». ХӀун дара иза? «ИхьфазиллахӀа яхьфазка». Ахь АллахӀ ларве, АллахӀа хьо ларвийр ву хьуна. «ИхьфазиллахӀа тажидхӀу тужахӀака». Ахь АллахӀ ларве, хьо АллахӀ ларвеш хилахь, хьайна хьалхахь карор ву хьуна иза. «Иза саалта, фасъалиллахӀ». Хьо доьхуш хилахьа, хьаьнгара деха? Авлияашка деха, я, масалан, кхин волчуьнга деха, хӀан-хӀа. «Иза سألت فاسأل الله, хьо доьхуш валахьа, АллахӀига деха. وإذا استعنت فاستعن بالله, хьо орца доьхуш валахь, гӀо лоьхуш валахьа, АллахӀига лаха иза гӀо боху вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏабдуллах ибн Ӏаббасина тавхьид Ӏамош ву иза, АллахӀ цхьаъ вар Ӏамош ву иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, хьажалахь, цул совнаха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏамош долу, цунна дуьйцуш долу оцу хьикматах дерг хӀун ду? واعلم, боху цо, واعلم, хьуна хуийла, أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ХӀара ша долу адам, ша долу адама хьуна цхьа пайда бан уьш вовшах кхетий, цара хьуна цхьанний хӀуманна царна пайда бийр бац хьуна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна яздинчул а сов даьккхина. Цул тӀаьхьа, нагахь санна уьш вовшах кхетахь, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, على أن يضروك بشيء, хьуна цхьана хӀумангахь зе дан уьш вовшах кхетахьа, لن يضروك أو لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Цара хьуна цхьанний хӀумангахь зе дийр дац, АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьуна яздинчул сов даьккхина. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Къоламаш хьалайина хьуна, шекъанаш дакъаделла хьуна боху. Ай, АллахӀан къадар хийцалур йолуш яц. ТӀаккха АллахӀах тешаш волу стага, теша ма-веззара, иза АллахӀига ца вирзина кхин хьаьнга верзар ву, шена орца дезахьа, шайна бен дац цунна, дуьненна хӀума деша иза валахь цхьана, масалан, дуьненна рицкъ иза деша валахь хуьлийла иза, уггар хьалха АллахӀига дуӀа дина, шайн бахьанаш дар доцург кхин хӀун дийр дара цо. Амма оцу цхьаболу, оцу нах ширке кхойкхуш болу наха, цара хьуна цхьацца тайп-тайпана Къуръан, суннат чуьра цкъа хьуна далил далор дац хьуна, масалан, АллахӀ воцчунна кхечуьнга орца деха мега аьлла, я АллахӀ воцчунна кхечуьнга, хӀоцунаха, кхидолу и царна АллахӀан бен хила йиш йолуш долу Ӏибадаташ дӀадерзадан магар дуй. Иза далахьа шайн умозаключение олу цунах, и лелайо цара. Иза хӀунда дара, умозаключение тӀе хӀунда боьрзуш бу уьш? ХӀокху меттахь Делан элчан суннат Ӏаддитар бахьана долуш. Ай, Делан элчан суннатан тӀаьхьа бовза ма-беззара, и Ӏаддитар бахьана долуша, шайна хетарг лело буьйлу уьш. Ахьа, масалана, и велла волу стага иза авлияашах валахь а, и шайн каш чохь ву, иза шен каш чу хьаятул барзахийяхь ву иза, иза АллахӀан авлияашах валахь, иза пайхамар валахь а, пайхамар валахь цхьана, иза хьуна гӀо дан орца, хьуна орца вала ницкъ кхочуш вац аьлча, Дала иза хьуна Къуръан чохь цхьанний меттахь иза и де аьлла хьахийна дац, я цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна дац аьлча, хьо хӀу шай уже хьуна дуьхьал хӀума тохархьама хӀу ала гӀерта уьш? Хьо хӀу АллахӀан ницкъаха шеко йолуш вац, цуьнга Дала хьоьга гӀо дайта ницкъ кхочуш ву аьлла. Дера вац, со шеко йолуш вац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлххачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар. Делахь вай бусулба нах шайна хетарца дин лелош бац. Бусулба нахана Дала тӀедиллинарг хӀун ду иза? Къуръан, суннатан тӀаьхьабазар. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьабазар. Иза ду Дала вайна тӀедиллина дерг. ТӀаккха ша Делан элчанна тӀаьхьавазар хара вай хӀинца хьахийна дерг хӀун дара? Иза Ӏибадат даргахьа, къаьстина цунна тӀехьа, хӀоцунах тӀеӀаткъам беш хьахийнарг и хӀунда хьахий вай? И Ӏибадат дара, хьо Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавезаш, цо вайна хьехна ма-хиллара хьо тӀаьхьавезаш ца хилахьа, я хьо дин чуьра араволуш волу къинош чу эга, я бидӀатан чу эга хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долу: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد», аьлла. Масалан, хӀокху вай динехьа ша омра дина доцуш керла хӀума юкъадаьккхина хилла волу стага, цуьнгара иза юхатухур ду аьлла. Я кхечу хьадисангахьа бидӀат иза тилар хилар дуьйцуш долу. ТӀаккха и ша дерг, цунах суна схьахетарехь, масалан, иза девзаш ду и хьадис, бидӀатах дерг хезна ду иза. ТӀаккха юха бидӀат охьла шайн хӀуманаш дийца ма гӀерта уьш. Делахьа, масалан, бидӀат дика дерг дуй, дика дерг дуй, вон дерг дуй бохуша, шайна хетаргаш дуьйцуш. Масалан, Ӏумарс аьлла долу дош хьадало цара хьуна, я, масалан, имам ШафиӀис аьлларг хьадало хьуна цара. Делахьа вай кхул хьалха дуккха дийцина иза, и цара аьлла долу и дешнаш, бидӀат дика, вон хилар ду олуш долу, иза Ӏеламчу наха муха тидам хьовса дезаш ду вай. Масалан, Ибн Раджабс аьлларг хьахийра вай, цигахь лууш дерг къаьстина бусулба динехь Ӏибадат юкъадаккха мега бохуш дерг дац иза. Амма цигахь лууш дерг в языковом смысле ду иза. И бохург ду, масалан, Ӏумарс динарг хӀун дара? Цо тархь ламазаш ден дара. Ай цхьана имаман тӀаьхьа хӀиттабина, маьждиг чохь ша мел болу бусулба нах тӀаьхьа хӀиттабина, цхьа жамаӀат дӀахӀоттаяра. Иза цӀа далахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дин долуш дара и ша дийна волчу хенахь, кхуза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тархь ламазаш жамаӀатца динера, цул тӀаьхьа ша, юха цул тӀаьхьа ша маьждиг чу ваьллачу хенахь, чохь дуккха нах гулбелла гича, шуна иза парз хилла тӀедожийна кхеравелира ша аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин цаьрга ца дина. Юха цул тӀаьхьа Ӏумарс, и нах бекъа а белла, хӀокху меттехь цхьа тоба ю, хӀокху меттехь кхин тоба ю, иза, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, иза ша суннат долчуьра уже хийцалур долуш ма дац иза, цундела Ӏумарс уьш вовшах а тоьхна, цаьрца ламаз дина цо. ТӀаккха иза, цхьа а царна бух болуш хӀума дац. Муххале имам Маликс, аьлла-кх имам Маликс: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة». ХӀинца рисала дуй вай дуьйцуш долу, и дин дӀакхачадар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Маликс боху, нагахь санна цхьамма ислам динехь бидӀат юкъа а даьккхина, и бидӀат хаза ду аьлла, хаза хеташ, хӀара дика бидӀат ду аьлла, цо ислам динехь бидӀат юкъадоккхий, хьан оьцу-кх вай, масалан, мовлид дешар. Мовлид хьан юкъадаьккхина ду? Иза шиӀаш юкъадаьккхина ду иза, фатимиюнаш болчу хенахь, цара юкъадаьккхина ду иза. И юкъадаьккхинчара хӀунда даьккхинера иза? Хаза бидӀат хеташ. Я, масалан, бусулба нах тиларчу дукха хьолехь бидӀат юкъадоккхуш хуьлий стаг, иза ислам динан бохам бархьам бен юкъадоккхуш дац иза. Муха дичи цхьаверг хила мега баккъалла а дуьхьал, ша дика Ӏибадат, ша дика Ӏамал йо моьттуш, цхьа бидӀат юкъадоккхуш верг хила мега. Делахь цо и юкъадаьккхина, цо иза, хӀара-м хаза бидӀат ду аьлла цо юкъадоккху иза. Оцу стага иза, чӀагӀонаш еш ву хьуна боху имам Маликс, «أن محمدا خان الرسالة». Вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шена и рисалат дӀакхачаде аьлла, ислам дин дӀакхачаде аьлла шена тӀедиллина дерг, оцунна тӀехь ямарт хилла иза аьлла, чӀагӀо еш ву хьуна иза боху имам Маликс. ХӀунда боху иза? ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ас шуна шу дин кхочушдина, сайн ниӀматаш кхочушдина ша шуна. Ай, ниӀмат ду цигахь дуьйцуш дерг, иза дин ду иза. Шайн дин а кхочушдина шуна боху Аллах Ӏазза ва Джалла, тӀаккха а юха, «وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Со шуна хӀокху ислам динан реза хилла боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ХӀара аят вай кхул хьалха хьахийна, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале дукха хан ялале доьссина аят ду иза. ТӀаккха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара хьаьж дечу хенахь, хьаджатул вадаӀ цо дечу хенахь, Ӏадика еш хьаьж дечу хенахь. ТӀаккха хӀокху меттехь Аллах Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь билгал дина хилча, ша вай дин кхочушдина, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша делла хилла долу ислам дин дуй, оцунна ша реза хилла бохуш хилча, цул тӀаьхьа нагахь санна цхьаъ динехь цхьа хӀума керла юкъадоккхуш валахь, цо дуьйцург хӀун ду хаьий хьуна? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шена тӀедиллинарг кхочуш ца дина бохург ду иза. Дала шена тӀедиллинарг кхочуш ца дина бохург ду иза. Цундела, имам Малика цул тӀаьхьа боху: «فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا». Цу денахь динах хилла доцуш долу хӀума тахана иза муххале динах хир дац хьуна боху. Ай Дала Ӏазза ва Джалла, Къуръан аят доссийначу хенахь, я Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийна волчу хенахь, динах хилла доцуш долу хӀума тахана иза муххале динах хила йиш йолуш дац хьуна боху. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду, иза хӀора бусулба стага ойла еш хӀума ду иза. Хьо баккъалла нагахь санна Аллах цхьаъ веш валахь, цуьнан элча бакъ веш валахь, бакъо яц цхьанний Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучул сов ваьлла, ара ваьлла, шегара хӀуманаш леладан. Иштта, масалан, вай кхул хьалха ма-аллара, хӀинца, нагахь санна цо шена тӀаьхьавазарна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца тешал а дина, цунна тӀаьхьа ваза ма-веззара тӀаьхьавезаш ца хуьлу иза. Цо хӀун до? ТӀаьхьари цо шайна тӀаьхьаваза кхин стаг каро, я кхидолу хӀума карадо цо. Иза цунах дерг вай хьахийра-кх, масалан, керстанаха яздина йолу законашна стаг тӀаьхьавазар. ХӀунда везаш ву и царна тӀаьхьа? Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа ма ваза ма-веззара, я Дала Къуръан чохь бохуш долу аяташха ийман дилла ма-деззара, ийман ца диллар бахьана долуш. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн къинхетам ма дохийла вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏилмангахь садохийла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.